Ma Sukrani long live norok. Ha? Lagi tongo. Ma tani kha tabuk borok. Tini tani ako si si kha. Tini kaisa mani kha. Nono kwlaiya hinwi se protect di tong le. Hambai. BJP, BJP, Narendra Modi, Narendra Modi, Amit Shah, Amit Shah, Nitin Naveen, Nitin Naveen, Doctor Manik Saha, Doctor Manik Saha, Rajiv Patnaik, Rajiv Patnaik, Maharani Teliamura, Maharani Teliamura, Teliamura Maharani, Teliamura Maharani, Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bono lamsogo. Tipra Motha yakarwi BJP phainairok chwng bono khulumgo. Tipra Motha yakarwi phainairok chwng bono lamsogo. O takhukrok phaibai de. O bukhukrok phaibai de. Chini logi phaibai de. Chini logi phaibai de. O takhukrok phaibai de. Chini logi phaibai de. Chini logi phaibai de. Belai hambai. Sir, tini je joining wngmani abo ki Tipra Mothani hoite? Pura Tipra Mothani borok rok. Koi voter, bwswk voter, bwswk family? Borok bosi goni maliya bwswk bangkha. Daily no sote sote hajar hajar borok. Bwskangni ADC chongmari o pura Tipra Mothani je batainai. Vote bisi mangla. Mane hari gasa kang mane ang tini ghosona khaimano Bilu Jamatia jitika. Sir, chini Bilu Jamatia jitika. Karon chwng Modi jini netritwe je sorkar borokni bagwi samung tangnai, dophani bagwi samung tangnai, chini machaya manwngya kwrwi borokni bagwi samung tangnai. Norok jotono saimano, media rok saimano, 5 bosor borok ADC prosason chalokha. O 5 bosoro borok chini borok rokno kuno khaimaliya. Na chini borok rokno kaisa nok khungsa ri mankha, na kaisa mairum sasa chari mankha, na khoroksa borok bekar no chakri ri mankha, kuno ri maliya. Kuch to kuch diyega, kuch na kuch milega, Greater Tripura milega, puila jati hingka, ulo party hingka, tabo party bo kwrwikha, jati bo kwrwikha, mane sangbadik solution hingka, kuno kwrwikha, tabo interlocutor hingka, kuno kwrwikha, tabo hingka next generation bo, takhai kuno kok kwrwikha, takhai next generation, mane next generation ni kok sachu. Sir, bwskangni salmari o CM, Chief Minister chana rokni bong bisingtwi khwna bwla kisa tam sanai sir? Aboni le tam sanai? Bahai khe mukhyamantri chanai sir? 28, 28 o. 28 o bahai khe mukhyamantri chanai? Wanjwi tongo, mane total seat tongo 60 ta. 40 ta khai, tongo, 20 ta tongo general, hingkai tei 10 ta tongo SC, SC 10 ta kwrwi diba? Hingkai chini wngo koita tongma 20 ta, Tiprasa simi 20 ta. Mone khe Tiprasa jotono Bikash Debbarma kwrwikha. Bikash Debbarma to kwrwing maya. 2048 jora, mane bikosito Bharat, bikosito Tripura. 20 ta tlang kuno se, ha? 20 ta o to komse kom BJP to komse kom man khamle satta to tongle chini yago. Borok ba MLA bwswk 13 ta, 13 ta ni bisingo 13 jon MLA. 13 jon MLA, mane chwng result wngnai 17 tarikho. 20 tarikho bongni MLA joto se phaibini chini tongo. Do, mane 20 tarikh ni sal la chini tongo bongni MLA. Tei ano phone khaio phainani bagwi. Norok miya nukho na. Miya horo nukha norok media rok. Sara Tripura leader, bongni GS, General Secretary, Mary Debbarma, phaiwi party office o horni 11 ta phaiwi CM ni yago potaka rw. Tar mane rikha. Onek neta koto koto bongni ano phone khaio. Ang bo phaisinai, ang bo phaisinai, ang bo phaisinai. Phaino tongnai, cholino tongnai, jonogon to phainai no. Jara Tipra Motha rok khai tongnai rok, Ei je chini Maharani Kriti Devi no Mothani no bachakha thik ase, kintu vote to chwngno BJP no mari khwlai na. Vote mariya deba Lok Sabha phuru, jara Motha khainai rok Lok Sabha phuru BJP no jotono vote marikha. Hwnkhe tak borok BJP khaikhe tam dos? Chini Maharaj ni bini bai se BJP khaima hwnkhe sadharon public, sadharon jonogon khaikhe tamo dos? Direct BJP khaikhe ta borok. Nwng bai kwrwngya oi borok direct BJP khaikhe ta tebo hamari mannai. Ha? Twi direct kosok khe twi speed khe kosogo, twi mwtwi kokoi mokoi, kokoi mokoi khe kosok khe twi speed khe kosokya. Borok buji mankha, jonogon buji mankha, twi speed khe kosokna nangnai, direct thangkha khe hamo. Aboni bagwi tini joto jonogon joto direct, indirect kwrwi kha. Agami din Dillu Jamatia jiti kha, 28 tani bisingo 28 tano chwng jiti kha. Joto, joto, joto. Yanga victory, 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 Manoj, victory, victory. बोलो, भारत माता की! भारत माता की! भारत माता की! BJP! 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 बोलो, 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 भारत माता की!